emocionante. Sí, y divertido. ¿Sabes? Voy a pasar del submarinismo. Rubén, no. Has llamado a 8 hoteles. En todos te han dicho que es el mejor. Ya, pero sabes cómo soy con los barcos y estoy un poco mareado. No, ¿te duele el estómago? Ahora no, pero creo que podría. Ya sabes. Oye, ¿por qué no vas tú? Estamos de luna de miel. No iré sin ti. No, tenías ganas de probarlo. Quiero que vayas. ¿De acuerdo? No. Será divertido. Te recogeré a las 4. Te quiero. Yo también. ¿Vale? ¿No te echa nada el submarinismo? No, Claude, voy al pueblo a hacer unos recados. Ah, Pero oíd vosotros. ¿Puedo hablar contigo un momento? claro. Oye, escucha. Esa mujer significa todo para mí. Así que tened cuidado, ¿vale? El submarinismo es peligroso si no se toman precauciones. Rubén, mírame al globo ocular. Te prometo que cuidaré de Lisa como si fuera de mi propia sangre. Gracias. ¿Vale? Vale. Vale, chachi. Sí, chachi. Bien. Vale. Muy bien, ¿estás lista? Sí, sí. ¿No hay algo para ir Claro. hasta...? Au revoir, Rubén. Adiós, cariño, te quiero. ¡Y yo también! We're jamming, jamming hope you're jamming too. Jah knows how much you try, the truth again is high, to keep you satisfied. True love I know exists, is the love I can't resist. Lisa. So stand by my Claude. side. Chicos. Jamming. Hola. Lisa. Toc, toc. Dios mío. ¡No, Dios! ¡Joder, Rubén! Esto no es lo que parece. ¿Te quedas en la isla con Claude? Ahora estoy un poco confusa. Creo que necesito tiempo para aclararme. ¿Qué le has hecho? ¿Pusiste algo raro en sus tanques de oxígeno? Yo no he hecho nada, Rubén. No me llamo Rubén, es Rubén. Mira, hicimos submarinismo, hablamos de la vida, bebimos un poco de vino y no hubo remedio. Fue amor a primera vista. Ella provocó como un fuego en mi pantalón. Lo que intento decir, Rubén, es que no lo planeamos, Rubén. Simplemente ha pasado. Es como la historia del hipopótamo. Yo no conozco esa historia. El hipopótamo no nació pensando que guay, soy un hipopótamo, ni hablar. Así que probó a pintarse unas rayas para ser como la cebra, pero no engañó a nadie. Luego probó a pintarse manchas en la piel para ser como el leopardo, pero todos sabían que era un hipopótamo. Entonces, en un momento dado, se miró en el espejo y dijo, oye, soy un hipopótamo y no puedo remediarlo. Y en cuanto hubo aceptado eso, vivió feliz. Feliz como un hipopótamo. ¿Entiendes? ¡Te voy a matar! ¡Rubén! ¡No, Rubén! ¡No, no! ¡Rubén! ¡Rubén! ¡Esta no es la manera! Ya se te pasará, Rubén. No, no se me pasará. No se me pasará nunca. Y no se te ocurra volver cuando cambies de opinión, porque este barco ha zarpado. ¡Oh!